King panaun tamu pu ngeni, balamu king ebanghelyu, miyayaliwa lang bagyu ding sasapul karing pangatau tamu. Ining pagdalanan tamu, kasakit. Ne? Reng mapilan pu kekayu, atin lang kwalta. Deng mapilan, ala la. Deng mapilan, masaya la. Deng mapilan naman, mamagkasakit la. Antinong sasapulan ning miyayaliwang alun ning bie? Dapot, tandanan tamu pu, kaluguran kung kapatad, ing egana-gana ngaren, lumipas ngan. Ing egana-ganang pagdalanan tamu king kasalukuyan, nanu ya pa man yan, kasakitan ya man yan, kalungkutan ya man yan, masakit ya man yan, lumipas ngan. Dapot nanu pu ing mayap a balita kekatamu ngan? Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing egana-gana lumipas. Dapot tandanan tamu, ating metung a e lilipas. Nanu ita? Tandanan yu pu, ing egana-gana lumipas. Dapot ing lugud na ning Apung Ginu, kapilan man e ya lumipas. Maralas asasabi tamu, "E ku yata deserve ini. E ku yata deserve ing mangapalyari king bie ku." Balu yu pu, atin kung pakibat kekayu ngan. Tutu, e tamu deserve ini. We do not deserve what we have. E tamu deserve ining malalyari karing kekatamung bie. Bakit? Yes, we do not deserve what we have because what we have right now is more than what we deserve. Ulitan ku pu, we do not deserve what we have because what we have is more than what we deserve. Deserve me ing Apung Ginu? Ali me. Sobra-sobra ya pa keka. Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing egana-gana lumipas. Dapot ing lugud na ning Apung Ginu, kapilan man e ya lumipas.